Tere õhtust kõigile! Mul on hea meel, et meid, kes registreerisid, on kõik kohale tulnud. Tegelikult oleks tahtnud veel rahvast tulla. Isegi nüüd ukse taga tulid, aga lihtsalt kohta ei ole. No, see tähendab seda, et meie peaksime ennast laiendama, veel juurde ehitama, et saaksime veel suurema ruumi. Aga täna õhtu on niimoodi, et meil on külas Igor Volke, härrasmees, kes räägib meile ufodest. Näete, ekraani peal on ka juba üks ufo. Sellest ma räägin täpselt. Ja täna on meil võimalus küsida igasuguseid asju tema käest. Mis me ise mõtleme oma peaga, et kas need üldse on olemas või ei ole või. Nii et olge head, kindlasti küsige, kui tema oma jutu lõpetab. Nii et aitäh kõigile, kes te täna tulite ja loodame, et on mõnus õhtu. Aga tahtsin seda öelda, et kui kellelgi on endal elukogemus mingisuguste anomaaliatega seoses, kas endal või lastel või vanavanematel, siis pärast kui te julgete, tulge, andke ja koputage mulle, ma panen kirja, võtame kontaktid ja siis räägime edaspidi juba võib-olla teisel moel, et ma kogun endiselt seda materjali. Aga nüüd siis sissejuhatus, et ma tulin siia kanti hea meelega, sest et mu juured on Jõgevamaalt või õigupoolest Jõgeval linnast ja nüüd kui Heino Sutting siia selle pildi pani, siis see üllatas mind väga, sest see on aastal 1950 Vaali küla, Kooru vald, siis kui ma sealt üle lendasin Jõgevale kehastuma, sest olen sündinud jaanuaris 1950, nii et võite lugeda seda minu tuleku pildiks Jõgevamaal. No võt. Nii. Aga nüüd ma võtan iste, et olen ma sinna taha ka kuulda või? Jaa. Siis on hea. Teil on hästi kihvt hoone ja tal on nii akustika, et tagumised tead kuulevad ka. Ja üldse ilus ja siis kõigepealt niiviisi, et üllatate mind kui järjekordne siukene sotsiaalkultuuriline anomaalia. Sest et ma olen Eestis käinud, noh, ütleme niiviisi, et mul pagasis on ütleme üks 800 kohtumist, eks ole, aastakümnete jooksul, sellepärast, et ma alustasin oma selliseid anomaalistika või anomaaliate uuringuid kuskil 70. aastate keskel ja lõpupoole ja siis nõukogude ajal oli väga palju töökollektiive ja rahvast, kes olid endiselt huvitatud vaatamata sellele, et ametlik hoiak oli nagu tänasel päeval niukene show-show, et vaadati niukene pika ninaga ja et ei tea mis ja nagu Aili alustaski, et katsume siis selgeks saada, kas ikka on midagi või ei ole. No võt. Et tuletan siin juures meelde siis Eesti ühte vähest aadlimeest. See on siis Peter Volkonskit, kelle käest küsiti, et noh, et kuidas tema oma maailmavaadet ja oma aadiseisust ja oma elu nägemist on kujundanud ja siis ta ütles, et temal oli üks pöördeline sündmus noorpõlves, kui ta puuriida juures nägi päkapikku. No, päkapikku. Küsimus, kas päkapikud on olemas? No muidugi, kus siis need jõuluvanad tulevad, kui päkapikke pole, eks ole? Et see oli siis Volkonski omane kas nali või tõsi jutt, aga nii palju ma võin öelda, et kui meie maal on siis sellised üksikud, kes avaldavad või julgevad, mina olen kohtunud paljude inimestega, kes on näinud haldjaid, kes on näinud imelike olendeid ja nendest me jõuame kõik täna veel rääkida, aga lisan siia juurde niiviisi, et üks väga positsioonikas nõukogude aegne ametnik, kes oli ametülesandega Islandi saarel, siis sealt tagasi tulles ütles, et teda üllatas kõige rohkem see, et Islandi
avalikus teenistuses on üks niisugune snitt või komme, et kui aega on, siis härrasmehed võtavad kätte ja vormistavad oma kirjad ja pöördumised värsi vormis. Kujutate ette, kui Kaja Kallas kirjutaks Helmedele värsi vormis midagi, siis Helme oleks juba enne lõpuni lugemata kuskil välja andes ja levitaks, et vaadake, et ära pöörand. Nii et on erinevad maailmad. Islandil on teada näiteks, et on keskkonnas selliseid juhtumeid, kus teede ehituse juures on teada rahvavärimuse järgi nii öelda haldjate kodu või haldjate pesa, siis tee ehituses korrigeeritakse ja minnakse sealt mööda, et seda mitte häirida. Et see on lugupidamine pärimuse vastu, lugupidamine tundmatuse vastu ja lugupidamine eneses peituva mõistatuslikkuse ja sellise müstilise vastu, sest et inimene ei ela mitte ainult leivast ja sellest ilusest lavakattest, mis siin on, vaid ka sõnast, see tähendab ka Jumala sõnast, see on siis Piibli raamatust, muudest tarkadest raamatudest, Kalevi pojast ja siis tuumulikult ka niisugustest juttudest, mida ma tulin teiega jagama. Sest et neid lugusi on kogunenud selle perioodi jooksul üks jagu palju ja selle aasta keskel ma loodan välja anda siis Eesti anomaaliate kogumiku või üks antoloogia, kus iga üks võib siis ise lugeda ja sirvida ja siis seal on natukene need autorite ja informantide nimed on kergelt muudetud. Seal on ka märked juurde, aga eks siis sugulased ja autorid ise tunnevad ära. Ja siis nüüd kokkuvõtteks, et anomaalsetest lugudest siis anomaalse sellise sotsiaalse fenomenini, nagu siin pajusi, kuidas võib öelda, see on külakoda või? Külamaja. Vot külamajas on, ma võin seda teile öelda, sest et kui ma käin kohast kohta ja külas külla ja näen erinevaid inimesi, siis siin on meeste kontsentratsioon on ebaloomulikult suur. Kas see räägib sellest, et siin kandis on totumad mehed või siis on vastupidi teravamad mehed kui mujal Eestis, sest et need korrad, kus Aire on kaasas käinud, võib olla tunnistaja, et naiste huvi ja naiste julgus ja sotsiaalne aktiivsus on praegusel ajal tunduvalt suurem kui meestel. Mehed on, võiks öelda, nükkene hääbuv liik ja hääbumine hakkab minu vanustest pihta. See tähendab, Eesti kõige laiemalt levinud asotsiaalid on vanaisad, sest et vanaisadel pole mitte midagi teha, neid pole mitte kellelgi vaja, sest lapsed rääkisid juba, et lasteaias kasvataja ütleb, et lapsed mängivad igasugused asja, suli ja võmmi ja pätti ja igasugused arvamusliidreid, aga isa ei mängi mitte keegi. Siis küsid, et miks isa ei mängi? Isa ei tee ju midagi. Et üks oli mänginud, see oli võtnud ajalehe ette, istunud tükk aega ajalehte ees, eks ole. See mängis siis isa. Vanaisadel on niivisi, et kui vanaemad eegeldavad, koovad, küpsetavad, teevad keppi kõndi, jalgrata sõitu, vaiba kudumist ja ehitavad külakodasi ja ei tea veel midagi ja korraldavad üritusi, siis vanaisadel on, kus on see võimalus, siis need võtavad osa nii nagu teil, et teie asotsiaalsuse indeks on palju väiksem kui ülejäänud Eesti meestel. Nii et aitäh teile selle eest, et aga nüüd asja juurde, aga ka mitte kohe sellest, et vaadake, et elame ju maailmas, et mul õnnestus olla materjalide juures 1981. aastal, kui Tallinnas Purjespordi keskuses peeti rahvusvaheline konverents SETI. SETI konverents oli siis Search of Extraterrestrial Intelligence ehk maavälise mõistuse otsingu konverents. See oli arvult kolmas. Esimene oli Armeenias Pyrakaanis 1971, teine oli 75 Selenčukis seal samas Kaukaasias ja kolmas oli Tallinnas.
Tallinnas oli ta 81 sellepärast, et oleks olnud 80, aga siis oli purjespordi see olümpia ja ruumid olid kinni, aga kuna ruumid olid ilusad, siis sinna kogunes 250 maailma selle valdkonna maavälise mõistuse otsingu liidrit. Nende hulgas oli muidugi üle poolte olid Nõukogude Liidust, aga need olid ka paljuski teisiti mõtlejad ja igasugused huvitavad mehed osa, kes olid nagu salastatud ja nii-öelda varjatud. Kõik need pildidki olid esimesed maavälise mõistuse otsingu teaduslikud osavõtjad, neid salastati sellepärast, et nad puutusid kokku informatsiooniga, mis ei kuulunud teiste riikide välisluurele ja seda kaudu ei kuulunud ka siis laiale avalikusele. Ja nüüd selle juurde, et avalikus on, kes avalikus oleme meie. Et mina kaasa arvatud, aga kuna ma olen nüüd enese tutvustuseks niiviisi, et ma sündisin 1950 jaanuaris, ma töötasin põhi osa oma elust, et saada palju vaba aega ja varakult pensile, töötasin Eesti päästeteenistuses ja siis viimane ots enne pensionit Rahvusraamatukogu ohutuse alal, nii et ma olen tuleohutuse, päästeteenistuse, kodaniku kaitse sellise profiili, noh, nii-öelda professionaalne või ametlik esindaja olnud operatiivtööst kuni juhtiva tööni välja ja tean väga hästi, mis olukord on Eestis, kuidas see peaks olema ja mida see endast üldse kujutab ja selle pärast jälgides praegu valimiseelseid selliseid soojaõhu võngutamisi jätab alati mulje, et kuhu siis need inimesed on kadunud, kes on selleks koolitatud ja kes selle asjaga peaksid tõsiselt tegema. Aga see on nüüd siis kodupoliitika teema. Lähme suurde poliitikasse. 81. aasta siis väliskülaliste hulgas oli 50 tippu ja nendest 10 maailma esinumbrit. Nende hulgas, noh, ma ütlen selle nimi Francis Drake, kuulus maailmas on Drake'i valem, kus ta arvestas välja palju siis mõistusega olendeid ja tsivilisatsioone maailmaruumis peaks olema. Nende arvestuste järgi tänasel päeval ei saa viisakalt öelda, peaks natukene robust ütlema, aga ma ütlen siis pool viisakalt, joh, ei tii kui palju. Et seda võimalust on nullist või ühest. Üks see tähendab meie, siin Pajusil on kindlasti ja kui Tallinna poole, siis tee peal oli ka. Tikupoistes oli natuke tsivilisatsiooni tunnuseid ja Tallinnas aegalt on ka. Aga kui linna miljöö ja elu ja siis meediat vaadata, jääb aegalt nükkene mulje, et toimub hindade tõus, majanduse inflatsioon ja siis tsivilisatsiooni erosioon. See tähendab seda, et tsivilisatsioon kuidagi nagu kaob ära. Viisakus ja kõik ja delikaatsus ja peenetundelisus ja mida võib märgata veel kohtumistel ja kõnelustel, et paljud need uus tsivilisatsiooni esindusliik on tekinud, kutsutakse tiktokered. Teil palju siis ka leidub või? Ma usun, et kodudes on, et siin näete ju, siin te olete ju kõik vanad. Need tiktokerid meie suguste kohta kutsuvad meid vanadeks peergudeks, eks ole? Aga neid võiks kutsuda mitte välja kujunenud pussudeks, sest et nad on alles stardi nii-öelda positsioonis. Nad ei tea isegi, mis neist saab ja kuhu nad lähevad. Aga kuust, mis me teame, niukene väike, ta on niivisi, et 5-sendisega katab kinni, eks ole, nii naljakas on ju see, et päike ja kuu on nurga mõõdult peaga ühesugused, võtad kaugus ja objekte, mõõdke alati, kui on ilus ilm või ilm, võtke mingisugune münt või mestel kõige lihtsam võtke õllepudeli kork ja mõõdke õllepudeli korgiga,
vaatate, mingi objekt lendab, on ta sigarikujuline, elipsikujuline, kolmnurknes, vaadake, mitu õllekorki sinna sisse läheb, siis selle järgi saab pärast meiesugust inimest saavad nagu innata, kui kaugel see objekt oli ja missugused ta joon mõõdud ja siis kas ta oli johvaidi kui suur või on nagu kökki mökki ja 3 meetrit ja sinna üks normaalne isegi Eesti mees sisse ei mahu. No, nii et need nurgamõõdud on sellised, et kuu on siis väikse mündiga, katab kuu kinni päiksega. Kuu on ise enesest meil niiviisi, et me tulime siia niisuguse väikse ajavaruga Tallinnast. Me jõudsime veel tikupoistesse kohvi juua. See on mu lemmik koht, et tule kustutamine ja tiku tõmbamine on 2 lapsepõlve asarti, et need mul meeldisid. Ja sellepärast tikupoistel on, sellepärast, et tikupoiste lähedal on mitu Eesti huvitavat UFO juhtumit olnud, mida ma olen käinud seal põllu peal nuusutamas ja jälgi ajamas ja kõik, et Imavere kant on päris panev. Et ma mäletan nooruspõlvest alates, ma olen üle 40 aasta sellele tähelepanu pööranud. Üldse on UFO teema olnud kaasaegse nii-öelda tsivilisatsiooni tähelepanus 70 aastat, 40. aastatel. Mul on natuke erinevad andmed nendest, mida siin ajalehed avaldavad, aga ajalehed on tihti või noh, sageli teatud küsimustes ebapädevad, sest et nad kuskilt kribavad maha ja isiklikku osavõttu ei ole. Et 42-43. Aastal Ameerika Ühendriikide sõja ajal enne siis suuri sündmuseid Pearl Harboris, kus Jaapan ründas siis Ameerika Ühendriike, oli täheldatud imelike lennuaparaat USA õhuruumis. Ja peale Pearl Harbori mõned nädalad hiljem oli siis läänerannikul Los Angelesi kohal terve rida objekte, mida siis valgustati tsiviilkaitse jõududega suurte prožektori vihkude sees olid näha mingisugused objektid. Sinna anti siis üle 1000 mürsu anti tuld ja ühtegi objekti nagu alla ei õnnestunud lasta. Küll aga õnnestus laevastikul lasta sama operatsiooni käigus paar objekti alla ja need kukkusid siis noh, niisugune seriaalide vaatajatel on niisugune koht nagu Santa Barbara on hästi tuttav. Siis selle Santa Barbara linna lähedale merre kukkusid paar objekti, mida siis laevastik sai enda kätte. Ameerika laevastik, mere jõud on kõige kõvem luureorganisatsioon, eks ole. Neil on laevad ja allveelaevad ja ümber maailma ja sõjaväebaasid ja siis nii, et Ameerika presidendi näiteks kokad on kõik merelaevanduse luurest pärit, et sinna mingisuguse nii-öelda tolmusavastega mehi ei lasta, et need on kõik nüüdkene liivitud ja tšekitud ja hästi välja töötatud tegelased. Ja siis perioodil 2002 kuni 2017 koguti seal kokku niisuguseid materjale, mida siis eri relvaliikide luure organid tõid ja neid oli siis salvestatud, pildistatud, lindistatud ja kõik. Ma saadan nüüd nendest asjadest väiksed, noh, nagu fragmendid. Siin on 1, 2, 3 ja 4 pilti. Need on USA lennuväe siis avaldatud Pentagonis kogutud ja Pentagonis siis välja toodud selle sama Elizondo pool. Need on üksed väiksed tipid ja täpid, eks ole. Ma nii ütleb, et noh, kas on midagi sellega, siis sa oledki 40 aastat tegelenud või? Ma ütlesin, mõned natuke suuremad, mõned natuke väiksemad, eks ole. Et vaadake neid. Siin on niiviisi, et lennuvägi salvestas siis erinevate tehniliste vahenditega. Neid on võimalik pärast katteplaani täna siis võtta, et Teino saab neid. Ja siis siin on see dokument, mis näitab, et 2030. Ja seal on juttu niisugusest asjast nagu UAP-st. Mina ja meie põlvkond teab neid asju UFO-de nimede all. UFO tähendas tundmatu lendav objekt, ehk identifitseerimata.
kõik asjad, mis on Hiina omad, noh, setude omad või ma ei tea, saarlaste omad ja lendavad ja me ei suuda identifitseerida, need ongi tundmatud lendavad objektid. Et see, et nad on kuskilt Marsi pealt või Marsi tagant või kuskilt maailmaruumis ka, see on hoopis eraldi probleem ja sellest ma võib-olla lõpuks räägin niiviisi kokkuvõtlikult, sest et maailm on veelgi põnevam, kui me seda esialgu nagu ette oskame kujutada. Need on nüüd niisugused asjad, mis on pildistatud hävituslennukite pealt sõjaliste manöövrite või sõjaväebaaside kohal, eks ole. Et need ei ole mitte tädimaali ega onu Eino jutud, vaid need on, on sõjaväe allikatest pärit. Neid oli tol ajal 144 erinevat video- ja fotomaterjali, milles siis 4 tükki toodi avalikus ette. Nii. 2 aastat tagasi, kui see asi lükati käima nii-öelda eri luureorganitele anti ülesanne, et 2 asja on maailmas toimunud. Et Ameerika Ühendriikidest alates teistesse riikidesse välja kõik eri teenistused ja sõjaväeorganisatsioonid peavad suhtuma sellesse nii-öelda UFO informatsiooni täie tõsidusega. Ja varem oli niivisi, et oli loodud üleüldine selline, seda öeldakse siis nii-öelda akadeemilises keeles stigmatsioon või stigmateering, et naeruvääristati või põlastati neid inimesi või allikaid, kes nendest rääkisid, siis nüüd on nagu keeld. Et selleks, et sõjaväelased, reakoosseis ja ofitserid julgeksid nende vaatusmaterjalidega välja tulla, selleks on siis võetud maha see naeruvääristamine, ja vähe sellest, et naeruvääristamise juurde Ameerika Ühendriikides alates siis 49. aastas kehtis niiviisi, et UFO informatsiooni lekitamine paguni all olevatel teenistujatel karistati 10-aastase vabaduse kaotusega ja 10 000-dollarilise rahatrahviga. Seal ei saanud valida, kas seda või teist. Said nii-öelda täis paki. Ja need on piisavalt karmid reeglid. Seda ei levitatud sellepärast, et see ju teeb ju asja jälle tõsiseks, eks ole. Ja sellepärast seda ka eriti ei teata, aga noh, siseringis oli see kõik teada. Nõukogude Liidus oli veel niiviisi, et minul oli võimalus Eestis Paldiskis teenivate mereväeohvitseridega kokku saada, eks ole, kes rääkisid oma kogemusi, oma vaatlusi ja siis tõid mõningaid dokumente Paldiskist välja ja mul piisas neile teha pudel viina. See ole mitte 10 000 dollarit rahatrahvi, vaid nagu oli, et poole liitri eest, eks ole, et sõprussuhe. Need oli 5 ohvitseri, üks oli veel sõjaväearst, oli Kadriorus seal ja siis nad tõid seal koopiat niisugustest materjalidest, kus noor Ukraina valve sõdur oli torpeedolao valves ja öösel kella 4 paiku siis aasta oli 1990 ja siis väeosa kohale tuli siukene eleall kolmnurkne objekt ja see objekt oli helitu ja kuna ta oli kella 4 aega üksin, ta oli valves, polnud konsulteerida ka, polnud ämma käest küsida, polnud pealiku käest küsida ja kuna objekt jäi väeosa kohale seisma, siis tal oli niisugune nõuta olek, et äkki on vaenlane, et nüüd on valida, et kas pöörata pea ära ja pärast saada karistada või toimida ja siis saada aga nagu teenete eest, eks ole. Siis ta võttis tambas kuuli rauda ja automaadist tavast tule. See ole aga ööse kell 4, kui teate, kloogal väeosa magab, eks. Seal sajad mehed magavad ja siis üks tase torpeedolao katusel Kalasnikovist terve valangu. Eks ole, ja siis pärast, et mis sul pähe lõi, siis ütled, et kolmnurk tuli taevasse, ma olesin selle pihta, eks ole. Ja siis kõik detailideni, kuidas kolmnurk välja nägi, missugused tunnusjooned tal oli, missugused nurgavõõdud, kui kõrgel ta oli, kui kaugel ta oli.
ta oli 60 meetri kaugusel ja paarikümne meetri kõrgusel. Noh, kui te nüüd selle külahoonest panete 60 meetrit edasi ja 20 meetrit puude kohale ja seal on mingi all pajusile tundmatu objekt, eks ole, siis ja kui te olete vastutav nüüd selle eest, siis võttis vedelaks. No ja siis järgnes siis tavaline üleüldine äire, mehed relvile, kõik teised ka, laseks ka, aga objekt oli vaikselt teinud 40 graadi pööret ja lahkus. Aruanduses oli see lahkus kuhu? Mandri suunas. See tähendab Nõukogude Liidu territooriumile. Meie jaoks Eesti õhuruumi niiviisi. Ja Eesti õhuruumis ikka mitte 90-ndal enne seda ja peale seda on liikunud ikka imelik asju. Keila joal mehed tulid, neli meest tulid valvekorrast ära ja seisavad siis Keila joal silla juures. Ja taevasse tuleb siis nagu see, ma selle mehe nime ei ütle, nad on kõik elus ja neid võiks nagu pinnida siia esinema kutsuda, aga nad võib-olla pahandab. Ütles, et võt, nii suur oli, et puude vahele mahtnud ära üle taeva, värvilised tuled servas, kohutav ütles, et see oli nagu paari jalgpalli väljakut üksteise kõrval, nii suur. Ja siis kõik auto jäeti seisma, siis ütles, et ofitser seisis selle trepi astme peal, see ei julgenud maha tulla autost, aga siis mehed panid suitsud ette, vaatasid ja ütles, et see tuli siis rahulikult siis Nõmme poolt, läks siis Porkala suunas, niimoodi helitult. Mis asi see oli? Et siis ta püüdis pärast siis nii-öelda seal on osobistid ehk eri osakonna töötajatelt. Need olid kus vakka, siis oli üks Eesti poiss, kes seal oli, see oli öelnud, et neile anti karm korraldus sellel teemal absoluutselt mitte midagi. Aga vähe sellest, et siis neil oli seal mõni nädal läks mööda ja see oli siis sügis sellel aastal, see oli 91 või 2, eks ole. See oli 400 meest oli õhtusel rivistusel, polkovnik oli midagi seal õhtuseid sõnu peale lugeda, eks ole. Käige kusel ja tehke seda ja seda ärgi tehke ja siis selle peale tuli taevasse niukene nagu pool kera või niukene kuppel ja see seisis natukene aega siis selle rivistusväljaku kohal ja siis lõi siukese tohutu laia eriti intensiivse valge, mitte prosektoriks on seda vähe nimetada, kogu see 400 meest siis see minu tunnistaja ütles, et me seisime nagu torakad, seal kõik oli täiesti valgul, ütles, et kõik see mees pugistas vaikselt naerda, sest kõige naljakam oli sellepärast see, et kõik said aru, et me ei tea, mis valgus see on, aga polkovnik tundus seal keskel eriti joguna, sest et ta oli selle valgusvihi keskel ja tahtis nagu midagi, niiviisi ütles, et käed natuke liikusid sinna ja tänna, aga ühtegi sõna suust välja ei tulnud, eks ole. Ja siis oli umbes niiviisi löönud ja siis kõik läksid laiali. Ja siis kes tegi suitsu ja kes kui kaua viitsis vaadelda. Et see oli üle poole tunni oli siis see valgus seal üleval. See oli 87. aasta sügis. Minule tuli selle aasta sügisel tuli eri kohtadest samasuguseid või sarnaseid vaatusi. Mingi väga suur nükkane öölamp lendas Eesti kohal ringi ja valgustas siin seal siis seda keskkonda väga võimsed. Need valgused on eriti, eriti võimsed. Ameerika Ühendriikides on nükkane spetsiaalne termin anomalistikas nagu solid light ehk tahke valgus. Et ta on nagu värelev, sätendav, millestki koosnev ja üli ere. Selle üli ereda valgusega seoses on üks Ukraina hävitustrenduri teade, mille kosmonaut Pavel Popovitsi abikaasa rääkis mulle. See toimus siis Krimmis 80. aastate lõpul, kus öise õppe lennu ajal siis piloot lendas taevast teatas, et tema kohal on üleval näha mingi ele, väga ere objekt, et kas lennujuhil on see märgatav, mida radarid räägivad. Siis öeldi, et maa pealt ei ole jälgitav, et katsu luurata.
see oli niiviisi, et 1975. aastast alates Nõukogude liidu kaitseministeeriumis anti välja ringkiri kõikidele sõjaväeosadele, kõikidele eri relvaliikidele, kus keelati ära manöövrid. Keelatud oli manöövrid, mida teine pool, teist poolt pondi olemas, eks ole avalikus üle, seda pole seal, mida teine pool võiks tõlgendada kui rünnakut, sest et oli kaotatud juba nii lennukeid kui elavjõudu, sest et üks ja see 75 anti välja see ringkiri sellepärast, et 72. aastal Eesti kohal, see oli siis Haapsalu lennuväljalt, oli kaks hävitajat saadetud üles kahte punast kera taga ajama. Ja siis ülevalt komandör küsis, et kas tohib tuld avada ja öeldi siis rootsi keeles pro, et anna. Ja siis lasi raketti välja. Rakett lõhkes enne seda objekti, aga objektilt tuli vastu erepunane kiir ja see lennuk kukkus siis merre. See piloot hävis koos lennukiga. On kohalike inimesi, kes mäletavad operatsioone selle lennuki merest kätte saamiseks, siis on tunnistajad, kes olid Haapsalu metskonnas selle kadunud kolleegi peiedel, kus lennuväe ohvitserid siis leinasid oma seda kadunukest ja rääkisid siis neid üksikasse. Nii et, ja see toimus siis 1972 lääne, Nõukogude liidu lääne siis regioonis. Ja see lääne regioon oli siis meie Haapsalu lennuvälja lähedal ja siis alla kukkunud ja sealt edasi oli siis Araali mere ääres oli üks õhutõrje patarei koos radarjuhtimissüsteemiga. Need sulasid üles kõik, kui üritasid rünnata, et oli kaotusi. Venelased tegid 75. alates siis selle korralduse, et mitte rünnata, et kui näete vast kõrvat lonti sabaripakile ja vaikselt püüate eemale minna. Sest et teati väga hästi, et teine pool nagu jälgib meid, sest et paljudel puhkudel oli kirjeldusi, kus Nõukogude siviillendurid ja sõjaväelendurid kirjeldasid, et nad tundsid kuklas erilist tunnet ja survet, et neid jälgitakse. Et rääkimata sellest, et lennuki juhtimissüsteem ja tehnosüsteem lülitati välja, blokeeriti ja seda kogus niisugune projekt, mis oli kaitseministeeriumis nimetuse all setka, mis tähendab võrku. Ja võrk tähendas siis, et kõik olid võrgutatud, seal olid siis mereväeteenistust, jalavägi, lennuväli, kõik maailma meredes liikujad, et seda infi kogus. No, ma saadan siit ühe niisuguse pildi, see oli paarkümmend aastat oli salastatud, et selle lugu on, et selle joonistas see kosmonaut, et see on Viktor Afanasjevi vaatlusorbiidil, eks ole. Ja seda ei tohtinud siis nagu avalikustada, et orbiidil lendavad, sest et sinna maani seletati, et kui astronautid või kosmonautid näevad, siis nad näevad kas siis päikese käes sillerdavaid siis jääkristalle või jäätükikesi, mis on orbitaal jaama küljest tahti tulnud, eks ole. 1981. aastal, kui kosmonaut Sevastjanov rääkis siin, et neid saatsid nagu 4-5 niisugust õbedast silindrit orbiidil. Ja siis tuli seal teine kosmonaut tuli sinna juurde ja siis kuulis Sevastjanovi seda juttu. Siis ütleb, et noh, sass, mis sa tahad öelda, et need on meie sita konteinerid või? Et nii võimekalt panid meist mööda. Aga võt, siis selline on, see on paarsada meetrit mõõdus, selline siis Afanasjevi joonistatud objekt orbiidil. Et kui te kujutate ette, kuidas sõjaväeringkondadest kogunes kogu aeg informatsioon merevält, lennuvält ja siis see projekt setka, siis setka kohta ma võin nii palju öelda, et tänaseks päevaks see mees on olemas, tal võiks nii-öelda nööbist kinni võtta, see on polkovnik Plaksin.
teda, tema oli siis selle projekti nii-öelda kohvrikandja, kogus seda ja sealt ta libistas välja. Ja ma ei tea, kas pudeli või paari viina eest toimetas siis ka nagu Nikita Šnele ja näiteks tuli välja, et sealt jõudis minunik mingi, eks ole. Aga lõpus oli, kui Nõukogude Liit lagunes ära, no mis sa selle setka materjaliga teed? See müüdi suhteliselt odavalt ameeriklastele. Ja jänkidel on ka Vene sisse armee materjalid. Nii, nüüd ma näitasin, käivad ringi nüüd lennuväe materjalid. Need on fotod videodest, kus sõjaväe lennukite pardakaamerad ja siis muud seadmed, seal on infrapuna seadmed, seal on röntgen seadmed, seal on erinevaid tehnilisi vahendeid maa pealt ja lennuki pealt, et need on kõrge usaldusväärsusega ja Pentagon andis siis tunnistust, et materjalid, see mida te oma käes hoiate, on autentsed ja ei vaja täiendavat nii-öelda tõendust või kinnitust. Nüüd ma saadan enne seda 10 aastat tagasi. Nende materjalide pealt helistas mulle BBC üks korrespondent raadio. See oli siis venekeelne raadiosaade ja helistab mulle, et ilmusid Ameerika Ühendriikide laevastiku fotod allveelaeva Trident ja siis nüüd selle allveelaeva pealt pildistatud tundmatud objektid on väga intrigeerivad ja see Londoni raadio või BBC Vene korrespondent, tal oli tuttav Valge mere ääres üks Vene laevastiku admiral ja ta helistas sellele ja see ütles, et ta pole neid materjale näinud, aga see teda ei üllata, sellepärast, et Vene allveelaevnikel on endal vee all ja vee kohal neid objekte küll ja rohkem nähtud. Minul oli kokku puude päris varakult, see oli siis 80. aastate algul, oli niisuguse mehega nagu Vladimir Azaza. Azaza kirjutati siis A-ja-ja või Z-Z-Z-ga, ja siis Azaza käis. Mina kutsusin ta Tallinna ja siis pakkusin välja, et valgustada Eesti meediat. Siis tegime ajakirjandusmajas, tegime kohtumise Azazaga. Azaza rääkis siis ajakirjanikele ajakirjandusmajas oma kogemustest. Kes oli Azaza? Azaza oli endine tuuma allveelaeva hüdroakustikakoona juhataja ja hiljem luure allveelaeva Severjanka komandör. Severjanka vormistati niiviisi, et võeti desarmeerimise perioodil, võeti üks kasutuselt maha üks allveelaev, mida siis vormistati tsiviilmerelaevanduse ja kalalaevanduse registrisse. Ja teda vormistati siis, kui rahvusvahelistes vetes Eeringa parvede luuramise laevana. Ja võt siis selle Eeringa luure laeva komandör oli siis Azaza. No võt. Ja siis, no loomulikult meie ringist ta ei rääki, me ei rääkinud Eeringatest, vaid ta rääkis oma isiklikest vaatustest siis polaaraladel, kuidas allveelaevad tõusid jääst välja, laeti siis akusi, mehed mängisid jalgpalli, seal on üks kerge lume peal ja kõik kered pallid võtsid päikest ja kõigil oli hea meel. Ja siis järsku hakkas, ütles, et siis hakkas nagu niisugune imelik tunne, et kõik hakkas kumisema mingi vibra ja siis paari kilometri kauguselt jää seest lendas välja suur tulekera, niisugune nagu päikese kera, ütles see pauk sealt jääst läbi minnes tohutu jäätükkide ja vee sammas üle, see robinal kukkus maha, kera seisis üleval tükk aega. Mehed jätsid siis vutimängu, siis komandosillale kogunesid ofitserid, kes vaatas pudelipõhjast, kes vaatas binokliga, jälgiti seda objekti ja siis see panib ja läinud, eks ole. See oli siis Azaza isiklik vaatus, aga neid vaatusi koguti eri nii-öelda siis laevastiku eri piirkondadest, vaikselt ookeanilt, Jaapani merest,
Arktikast, Põhjalaevastikust, Balti mere laevastikust ja vot siis see admiral, kellele siis see raadiokorrespondent BBC-st helistas, eks ole, rääkis sellele siis neid asju juurde. Ma saadan nüüd selle Ameerika allveelaev Trident, see oli siis Põhjameres. Siin on nüüd allveelaevastiku, eks ole, laevastiku luurematerjalid. Seal oli lennuvägi, nüüd on laevastiku pildid. Nii, siis küsib, et mida mina nendest tean. Ma neid olen näinud, neid oman ja olen kohtunud inimestega, kellel on nagu voli ja informeeritus. Ja siis ma küsin, et aga miks te ei pöördu Nick Pope'i poole, et teil Inglismaal on ju nükkane kõva ufoloog. Siis ta ütleb, et unustage Pope ära, et ta on koolitatud mees, et teda on õpetatud vastavalt rääkima. No võt, ja siis see oli siis, jah, Nick Pope. Nii. Nüüd väga pikka aega on Prantsusmaal, Prantsuse kosmosekantuur. Jaa, teie sööge, sellepärast, et mina toitun sellest, mis ma praegu räägin. Ma saadan siin ühe nüüdse naljaka, aga huvitava materjali. Siin on tosin erinevat värvi kera. Erineva värvusega eri kera. Need on eri siis teaduskeskused ja sõjaväekeskused on registreerinud. Mul on üks niisugune, ütleme, Exceli tabel, kus on need objektid nagu kirja pantud korterit. Siis mida kuradit nad luuravad, et mis siin luurata nii väga on, kelle järgi nad luuravad, eks? Kui rääkida nüüd siis sellest valdkonnast nagu kokkuvõtlikult, ma tahan mõned teematega nagu veel jagada kindlasti, et kui varem oli mõiste UFO, siis tänaseks päevaks Ameerika ametvõimud ja ka ajakirjandus kasutab uut terminit ja uut lühendit, see on UAP. Selle kullipitsatega paperi peal oli see näha. UAP tähendab Unidentified Atmospherical Phenomena. See on identifitseerimata või täpsustamata atmosfääri fenomen. Üks härrasmees käis siin laua juures, küsis, et mis need kerad seal, värvilised kerad seal ühe pildi peal on. Need on Ameerika ühe, või need on Prantsusmaa, siis nii-öelda Gendarmeeria kosmose uuringute ja sõjaväe poolt registreeritud kerakujulised objektid meie keskkonnas. Niisugused kerad. Et mina olen jaganud siis need mõistatused meie keskkonnas ja nimetan neid Eesti anomaalseteks keskkonnanähtusteks. See on veel parem termin kui ameeriklaste UAP, kuna UAP tähendab selgitamata või identifitseerimata atmosfääri nähtused, siis meil on juhtumeid ja objekte ja asju, mis esineb korterites, keldrites, sahvrites, sitamajades, vee all, kosmonautide teadete järgi orbiitaaljaamade juures, ja lähikosmosest lähenevad objektid. Need on keskkond kõige laiemas mõttes ja selle keskkonna anomaaliad. Ja siis siin ma näitangi, natukene on kaasas sellised kogumikud. Tuot niukene eft või raamatukene on, siia on kokku kogutud siis 450 Eesti anomaalset keskkonna nähtust. Siin on kaardikogumik, siin on Eesti kaardi peale märgitud nende objektide vaatuse kohad ja kuupäevad. Neid tuleb vaadata luubiga, sest et neid on liiga palju. Et kui teha nad suuremad, siis peaks nii-öelda ruutmeetrites olema Eesti kaart. Siin on valged või kollased anomaaliad, on siis need Eestis liikuvad kerad. Eestis liikuvad kerad on
alates siis 2,5–3 sentimeetri suurusteks, mis liiguvad safris riiulite peal, süldikausside ja meepottide vahel, liiguvad mööda uksepiita ja lähevad õhuaknast välja. Siin on kerad, mis on tennispalli suurused, mis liiguvad ruumis, ajavad üksteist taga, peatuvad, sooritavad tegevust, mis on tunnistajale arusaamatu. Siin on sellised võrkpalli suurused kerad. Ma kujutage ette nükkane lugu naiste rahvas, keskealine, täiesti adekvaatne ja reputatsiooniga meriväljal Viimsi suunas elab ja öösel kella 2-3 aeg ärkab üles ja vaatab, et toas on 6-7 niisugust valget, matvalget kera, üksteise suhtes liiguvad, toimetavad kummalisel moel, liiguvad ruumis ringi. Ta vaatab, ei julge ise voodist välja tulla, siis osa tulevad talle lähemale, irmuga tõmbab siis teki üle pea, uuesti teki ära võtab, siis kerad on oma elu edasi elanud ja siis kui viimane keradest ära kaob, siis naine rahuneb maha, eks ole. Samal ajal voodis lebab kõrval tugiisik, eks ole, abikaasaks kutsutakse. Et tugiisik ei tule isegi mõttesse mitte. Niivisi. Ja siis hommikul ta mõtles, et noh, õudne jama küll, et ei tea, et kas äkki peaks ikkagi mehele rääkima, et äkki meil on elektrisüsteemis midagi või on äkki midagi, naabrid on mingit sitta teinud jälle. Ja nüüd see tüüpiline, klassikaline meie inimese mõte, eks ole, noh, läks mööda. Ülejärgmine päev mees hakkab kohvilauas jutu veeretama. Et kuule, ma mõtlesin tükk aega, et kas räägin sulle või ei räägi, aga eile öösel ma ärkasin niivisi üles, käisin siis seal prostamaru unus ära, tulin tagasi ja siis tulid tuppa niisugused valged kerad. No ja näin ütles, et 6-7 tükki, siis ei olnud nii palju, et need oli 4-5 tükki. No, vaatasin, et kuidas keegi, et naine on toekam, talle on 7 tükki, mees on nagu nigelam, siis on talle aitab 4-5 küll. Et võt, sellainen asi, et mis kerad, ma ei hakka talle selgitama, et kuule, et ma näitan sulle seda prantsuse luure materjale, et vali siit värvi ja suuruse järgi välja, mis sulle meeldib, eks ole. Mis need on? Siis on niisugused sarnased punakas-oransid kerad, mis on mõnikümmend meetrit läbimõõdus, kus vaatleja kirjeldab, et Lohusalus kõrgendiku peal nägi, et need nagu mingisuguse õhuliikumisega põrkasid kokku ja läksid jälle laiali ja ütles, et nüüdkane nagu põnev, natuke hirmus, aga ka põnev mäng oli. Ja siis, kui me käisime sama aasta nii-öelda sügisel vaatamas seal ei olnud, aga järgmise aasta kevad suvel olid siis seal põndaku peal suured 12 ja 17 meetrise läbimõõduga tumerohelised rohuringid. Et see on nagu Eesti spetsiifika, et mul on kümneid ja kümneid eri kohtadel, võibolla paljud teist on seda näinud või omab oma krundi pealgi. Et need on üksed intensiivsed rohuringid, rohu kasv on ümbritsevast rohust 2-3 korda intensiivsem ja kõrgem ja siis on korraliku ringikujuga. Seletus sellele on akadeemiline lihtne, mükoloogid ütlevad, et need on radiaalsed kasvavad ja arenevad seenekolooniad, mis tekitavad seda. Aga mul on olnud huvi neid ringe jälgida, ma olen võtnud pinnase proove, taime proove lasknud omal ajal Saku maaviljelusinstituudis teha analüüse, kus nende ringide peal mingeid seenespoorega tunnusid ei ole. Aga need ringid on esinenud siis, kui on inimeste poolt kirjeldatud lähiajal, see tähendab siis pool aastat enne seda, aasta enne seda valguskoonuseid, valgussambaid
ja siis igasuguseid niisuguseid valgusmänge. Kui see valgus puutub kokku pinnasega, siis see lõike jälg on ringikujuline. Seal pinnase mikrofloora aktiveeritakse ja seal toimub siis lämmastiku intensiivne ainevahetuse kasv, mis annab tumerohelise värvi taimedele. Ja seenespooride teke on mulle arusaamatu ja ühe tuntud mükoloogiga sai arutatud ja ta jäi muga nõussema, et enne on nagu anomaalia ja siis tekib nagu jälg pinnasesse. Aga siis on veelgi üks tuntum mükoloog, tema ütles, et Volke igal pool midagi muud ei näegi, ainult uhvasi. Ma ütlesin, et kaks viga võib inimene teha, kas igal pool näha ufosi või üldse mitte näha. Et mina valisin parem, näen igal pool ja pärast tõmban maha ja siis kui jälle seab, siis on hästi. Aga seks üldse ei tähele pane, tal pole isegi maha tõmmata midagi. Okei, siis need valgusnähtused on siis kerakujulised, väiksed kerad, suured kerad, paariskerad, grupilised kerad ja siis hakkavad pihta. Laserkiired, valguskoonused, koonuskoonuses, siis on sambad, näide. Hästi tore Eesti mees, võtame äädemeeste jälle, tuntud koht, niivisi. Kavli on praegu, minge kavli kerasi vaatama, seal on need jäämunad pidid olema, seal ravastab ranna merre tagasi lükata kõik. Et huvitav anomaalia. No võt, aga siis seal läädemeeste servas on niisugune huvitav voor, suur liiva kõrgendik, seal seda mäge kutsutakse siis tõotuse mägi ja sealt paari kilometri kaugusel on siis ühe nagu vahva mehe niisugune kodu talu ja tema siis mõni aasta tagasi tuli siis Pärnost, tegi oma kaubareisi ära ja tuleb õhtul, see oli siis niisugune hilissuvine õhtu, tuleb, sõidab siis tänavalt õue peale ja ehmatab, et õues maja kõrval, majast 4-5 meetri kaugusel suur valgus niisugune koridor, niisugune suur toru, kergelt kollakas, aga valge nagu piimast toru läheb taevasse. Ütlesin, et niimoodi vaadates mitu sada meetrit. No muidugi jama, pani auto seisma. No ja nüüd siis vaadake, et seda oleks filmis ja lavastada, et kuidas nüüd inimene, see Eesti mees pani käed siis korralikult selja peale. Naist ei alarmeerinud enne seda, sest naine küsib, et mis kurat see on, mis see on, eks ole. Ja kui mees ei tea vastata, mis see on, no siis on piinlik, et äkki on mõni muu mees, kes oskab vastata. Ja siis mees käis ümber selle toru ühelt poolt ja teiselt poolt, eks ole, siis võttis julguse kokku, proovis sõrmega, et kas on soe või külm või märg või kuiv, eks ole. Ütles, et ja midagi hullu ei olnud, et kui päris mõnus oli, pani siis sõrmed sinna sisse, siis käis veel. Ja siis, noh, mis on tüüpiline, ma rääkisin nendest rohuringidest. Mul on eristanud, noh, näiteks üks väga ametlik isik Võrumaalt aastaid tagasi. Rääkis, et hakkas ääri veeri rääkima, et kuule, et kas ma tean, et olen näinud mingisuguseid niisuguseid rohuringe. Ma ütlesin, et olen küll. Siis ma sain aru, et ta on kokku puutunud nendega. Siis veeretas seda juttu ikka sinna poole ja tänna poole ja siis hakkab rääkima niiviselt, et kas need ringid võivad nagu ohtlikud ka olla või? Ma küsin, et no mis mõttes ohtlikud, et no tervisele. Ma küsin, et ei, et oleneb sellest su tervislikust seisundist, eks ole. Et kui on nagu tervisehäireid ja rütmihäireid või probleem, eks ole, siis sinna ringi peale väga ei soovitaks pikaks jääda, et mõni minut käid sealt ringist läbi ja siis tuled jälle ära vaatad teemalt lükkad keppiga, kui jaoks muud ei oska teha. Siis ta ütleb, et aga noh, et niiviisi, et aga järel mõju ja niiviisi. Ma ütlesin, et räägi, kuule, milles see asi on. Ta ütles, et no ma olen nad paar korda käinud seal pingiga istumas seal ringi peal. Ma küsin, et mis siis on, et on vererõhk üleval või? Ei,
päris hea on olla, aga ma olen huvitatud, et kas järelmõju see ei ole. No, et niiviisi. Aga nüüd siis see Pärnuma mees või see äädemeeste mees, see on ikka õitehää mees, siis käis seal ja siis vaatas ümber ringi, et keegi ei näe naabritest, siis läks vaikselt sinna selle valgustoru sisse ja siis läks sinna sisse, seisis selle keskele, ajas käed laiali, siis ütles, et siis ma nägin, et käe lavad jäid torust välja, tegi niivisi ja siis ütles, et ja halb ei olnud, siis vaatasin üles ja üleval keskel kõrgel paistis väike nükkene nagu täistaeva osa ja seal veel mingisugune nükkene noh, nagu inimkuju, no ma mõtlesin, no mis inimkuju seal ülevalt saab olla, eks ole, Peetrus vaatas ülevalt torust alla, et mis see Aivar seal all teeb siis. No ja siis ta ütles, et noh ja kõige naljakam oli see, et siin sees oli nii hea, et ta hakkas siis ütles, et ma niimoodi hõõrusin, et ma oleks nagu piima sees olnud, niisugune kollakas valge ja ütles, et ja oligi hea, noh, mis see on, ta tasuta haigekassa või raviteenus õue peal torus, niisugune, no ja siis ütles, et ma olin seal ütleme üks no, minutit mitu, siis läksin välja ja siis läksin andsin ukse kella, naine tuli, tegi lahti, nagu lahti tegi, oligi nagu katustas. Mis see on? Eks ole? Ma ei tea, aga ma proovisin, et hullu ei ole midagi. No, siis läksid sisse, tõid fotoaparaadis, üksese võidu tegid seda pilti, pärast ei olnud kummalgi aparaadis mitte kripsuga krõpsugi seal, noh, ütleme niikane ufoloogist teada. Neid lugusi on palju, kus salvestused lähevad kihva ja ei salvestu ja seda ja teist. Aga ühesõnaga võt niukene valgus sammas, eks ole. Teine lugu, täiesti korralik niukene väga, väga ärivaistuga keskealine naisterahvas, tugevalt 40 plus, ehk alla 50. Et käis Tallinnas mingil äriüritusel, sõitis oma maasturiga siis tagasi. Veriorale, see on Lõuna-Eestis seal Põlvakandis, Tartus tundis, et väsimus tuleb peale, käis pensukast läbi, tegi suure kohvi, istus uuesti, andis talda ja sõitis siis edasi ja jõuab siis niisugust kohast, mille nimi on Päkamägi. Pani Päkamäest mööda ja siis, noh, kott pime, kõik niisugune väike muss mängib, okei, niisugune küpse seast, tšik parim Eesti nais näitajaks ole ja siis järsku ütles, et nagu lülitist plaks ja kõik absoluutselt valge ja mitte nii sama valge, vaid valulikult valge. Siis panin pidurit blokki, siis käisime vaatamas asfaldi peal vinka vanka jäljed kõik. Ma küsin, et kuidas edasi, ütles, et edasi oli lihtsalt niiviisi, et kõik oli valge. Et nii kaugele, kui ma vaatasin, taha ei saanud aru, kui palju, aga ma olin tohutus nüüdses, et see oli kirkam kui päevavalgus. Et auto suri välja, tegin ukse lahti, seisin auto kõrvale. Tahtsin üles vaadata, et noh, et mis valgus allikas on seal. Ütles, et natukene sain, aga üle 30 graadi ei julgenud pead tõsta, ütles, et nii ere ja nii valulik oli. Ja siis arvas niiviisi, et ta seisis üks 3-5 minutit auto kõrval. Ütles, et nii nagu see valgus oli tekkinud, nii oli ja jälle kott pime. Istus autosse tagasi, mõtles, mis asi see nüüd on, eks ole. Ütles, et ja kõige pullim oli see, et istub oma Honda CR-V's ja vaatab ja ei saa aru, et kõik on võõras. Ei tunne ära. Noh, see on insulti tunnused, eks ole, et inimene, noh, nagu kognitiivne signaal on, aga tõlgendus ei saa aru, eks ole, et ei saa sõtti. Siis mõtles, et äkki suun lõhkes peas, noh, ja ütles, et ja ei osanud mitte midagi sellega peale hakata, istub autos ja siis liigutas ennast seal niiviisi ebamugavusest ja siis põlv läks vastu süüte võtit, et siis tekis nagu see idees, võttis, keeras võtit, auto läks käima, eks ole.
aga manuaalkästiga ja siis ta veel tekis mingi seos, et see jõnn, mis siin kõrval on, et sellega tuleb midagi teha. Ja siis ta sai endal teise käigu sisse ja siis selle teisega sõitis 17 kilometrit siis koju. Siis oli tema kord naise või mehes salastada. Mehel ei rääkinud seda, mis oli siis hiljem järgmisel päeval ja jäigi talle nagu see asi mõistatuseks. Kui seda pidada nii-öelda regionaalseks, nii-öelda Lõuna-Eesti spetsiifiliseks keskkonnaanomaaliaks, et sealt kukuvad alla igasugused valgusprojektorid ja valgussambad ja naisi ahistavad, siis see ei ole naistega seotud. Aastat paar läks mööda, siis tuli üks korralik ka hästi tugeva põhjaga Eesti mees, kellel esivanemad olid arvestatavad metsavennad, ise ta on kõva põllumees, pillimees, pullimees ja kõik sinna juurde kuuluv, oligi tulnud siis nii-öelda pilliproovist, kus meestega olid koos olnud, ütles, et selle tõttu me ei olnud ka midagi eriti joonud, et ja siis see oli talvine aeg, maanteel oli mõni sentimeetrit lund, ütles, et ja siis tulin mööda seda tuttavat teed, seal oli koduni jäänud siis mõni kilometr ja siis vaatab, et imelik, et kurvi taga mingi valgus, aga ei pööranud tähelepanu, pani talda ja siis edasi ja ütles, et ja siis kui kurvi tagant sinna Võru suunda välja sõitsin, siis ehmatasin ära, võtsin kiiruse kohe maha, kõik oli valge nagu päeval. Ütles, et keset ööd, kell oli 2-3 aeg, ütles, et ma olin täiesti nagu enesekindel, et ei ole peaga pahasti, pole jooma jäljed, aga mitte midagi. Ütles, et aga see kõik oli nii ebatavaline, sõitsin üks 30-ga ja siis teadsin, et tema koduots, teeots oli siis seal mõne 100 meetri kaugusel ja siis vaatab, et sealt veel paar 100 meetrit edasi on tee kohal, ütles, et täpselt niisugune kerajas objekt, nii kui oleks päike. Ütles, et niisugune päike, kuldne, punakas maantee kohal kella 2 ajala öösel ja ütles, et talvine pööripäev oli. Ja siis ütles, et niisugune, et selle see, et teine pool ei saaks just valesti aru, siis ta nii jänkuna vaikselt iilis. Siis kui oli sinna oma tee otsani jõudnud, siis sutsti sõitis sinna sisse koduõue peale. Mõttes, et täiesti aru saamatud asjad, et ei tea, mida kõik loodus võib teha. Hommikul ärkas üles, siis esimene joonelt on kohe niivis, et tugi isikut otsimaks ole. Arvamus liidri juurde, naabrinaise juurde. Läks naabrinaise juurde, ütleb, et tahab hakata rääkima, et küll naabrinaine põrutab talle kohe kahe sõna vahel, et kuule, kas sa täna öö sa nägid, mis siin oli, et mitu tundi kõik oli nii pööraselt valge, et mis siin toimus? Ütles, et seda tulingi sulle rääkima, et ma ise pidin nii-öelda pigali kukkuma. Ja siis kõik. Ja võt nüüd mu lavanaaber räägib, et ta intervjueerib huvitavaid inimesi, kogub nende lugusi. Siis mul on täpselt samamoodi, et üks asja on loo ülesvõtmine, see on selle narratiivi kätte saamine. Teine asja on inimese autentsuse nagu tagamiseks salvestad, et see, kuidas ta ennast seal kukalt kratsib ja räägib ja kõike seda, see on äärmiselt põnev lugu, need on kümneid ja sadu juhtumeid, kus inimesed mulle räägitakse. Sageli on näiteks niivisi, et ei julgeta rääkida elukaaslasele. Räägid naisele, naine ütleb, et kurat, sa oledki kogu aeg kõnd pool jobuv, et see pole ime, et sinuga igasugused asjad juhtuvad, eks ole. Nii et ammu oleks pidanud juba siin läbi valgustama üleval. No, et kardetakse ametisikuid. Nõukogude ajal oli niivisi, et juhtus militsa jaoskonna ülematega igasuguseid asju Leningradis, Eestis. Tean, mingi militsa töötaja käis oma sõpradega, käisid salaküttimas, eks ole, et tule eile meile, et niisugune informatsioon.
mulle räägiti, sest neil oli jõnn jahe, sest et nad ütlesid, et kurat, et see, mis peakohal lahti läks, et me mõtlesime, et mingi komsomule prosektor on ülevald, et metsas, et me kükitame seal relvat põlvedele, et pudel käib ringi ja järsku plaks ja ülevalt pannakse prose peale, et mis see võib olla ja kas selle tagajärgiga on ja kuhu need pildid kõik lähevad. Ja võt, sellised asjad, et need on reaalsus, neid juhtub ja nende kogumine on põnev ja oluline. Ja siis need kaardile kandes, siis on näha, kui palju Eestis igasugused niisugused juhtumeid aset leiab. Nüüd ma tahan veel rääkida, et siduda kokku luureteenistuste huvid. Et nüüd see kotka ja kulliga paper, mis on aasta tagasi, oli eelmine selline ülesanne valitsuse luureorganitele, kus oli rõhutatud 4 eri luureteenistust, millest ühele anti eraldi ülesanne. Ja selle luureteenistuse nimi ingliskeeles on Geospatial Intelligence. Eesti keeles seda eriti nagu ei ole nagu tõlgitud ja meil ei ole kasutused, aga ta on georuumiline luure. Ja see ei ole geograafiline luure, see ei ole geoloogiline luure, vaid see on georuumiline luure. Meie keskkonnas esineb aja ja ruumi anomaaliad. On lugusi, kus inimesed kirjeldavad veidraid ajataju hälbeid. Siis on ruumi hälbeid, kus inimene läheb Balti jaamas rongi peale, siis on blackout ja siis tuleb Raplas rongi pealt maha. Ja vahepeal ei tea, mis on toimunud. See on nagu aja pikemaks. Lühemaks on niiviis, et trolli peale läheb akadeemia teel trolli peale ja kesklinnas järsku tuleb nagu teadusele. Et selliseid, ütleme, meditsiin tunneb neid kõik, need on anomaaliad meditsiinilised, aga nüüd on niisuguse näite, et Harukülas, Harjumaal, aastat, ütleme, 5-6 tagasi tulevad Venemaalt 2 niisugust kõrgema seas prouat, 2 naiste rahvast ja otsivad ametiisikuga kokku saamist. Ja siis said vallavanemaga kokku ja paluvad vallavanemalt niivisi, et vaadake, et me oleme niivisi, me oleme koduuurijad. Et me teada, teil on siin üks väga huvitav kivi, et kas me saaksime selle kivi juurde. siis vallavanem mõdugi kohe, et jah, meil on see lauluväljaks seal ja seal on 2 suurt kivi, üks on suur ja teine on veel suuremaks selle. Et uhke ka, et nüüd vene proovad tulevad nüüd Aruküla kivide vastu. Need käisid seal, kes pika mokaga ümber selle kivi, ütleb, et ei, see pole see. Sõitsid siis selle vallavanema autoga küla vahel ringi, käisid poes tulles, ühe ristmiku peal üks muid tõjel, voh, seal, peavad kinni, seal kivi. Nende suurte kivide vahene sugulane nüüd. Neljakandiline, paar meetrit lai ja poolteist 2 kõrge, mitte rohkem, eks ole. Ja naised muidugi välja ja sinna juurde siis ja siis käisid ümber seda ja siis jutustasid, eks ole, vallavanem pärast küsis, et mis see siis kivi on, siis nad olid hästi napisõnalised, aga olid nii-öelda nagu omega 3 saanud, et olid hästi õnnelikud. Laetud ja kõik oli okei, eks ole. Kuskilt Lõuna-Venemalt pärit inimesed, kes teadsid, et Arukülas on üks niisugune kivi, mille vastu nad huvi tundsid, mida nad tahtsid näha ja mida ka näha said, eks ole. Nii, mina küsin peale seda, et kas need prouad esindasid niisugust Ameerikas tuntud luuresüsteemi nagu Geospatial Intelligence, et selle kivi kõrval lähedal oli paari meetri kaugusel oli elektri alajaam. Niimoodi. Praegusel perioodil nende keskkonna anomaaliate, UFO nähtuste ja keskkonnaga seoses on väga päevakorral elektromagnetiliste väljade ja nendega kaasnevad uuringud. Et arvataksegi näiteks niiviisi, et
et plasmaprotsessid intensiivsed pöörisväljade ja tugevate elektromagnetväljade juures tihenevad ja võtavad nii-öelda pseudometallilise nagu seisundi või kujuvuse. Et sellega tegelevad siis nii-öelda eri uurijad ja see väärib tähelepanu, kuna minu praktikas on olnud täiesti tavaline see, et inimesed, kes on näinud lähedalt või värvikaid UFO-objekte või kellel on siis kodus liikunud siis valged kerad või kellel on kerade asemele sihvakad ilusad inimolendid, nagu parimas unenäos peab olema, eks ole, siis need inimesed küsivad sageli, et miks temaga? Ma ütlesin, et see on õige põhjendatud küsimus, miks mina? Ja siis teine küsimus, et miks seal? Et ma olen ju kogu aeg mina ise, aga võt, mul pole kunagi töö juures juhtunud, ega ei ole kodus juhtunud, aga juhtub ämma juures. Võt, siis kui seda ämma elukohta ja seda vaadata, siis on küsimus, et kas seal on Päkamägi lähedal või on seal Tõotuse mägi lähedal või nagu äädemeestegi, eks ole. Et äädemestes, kes teab, kes ei tea, oli nõukogude ajal, seal on niisugune koht nagu Jaagupi, eks ole. Et Jaagupis oli siis nõukogude kosmonautika keskus. Et seal siis jutu järgi käisid rehabiliteerimas ennast lendudelt vabal ajal nõukogude kosmonaudid. Kui ma kohalikega rääkisin, ütlesid, et kosmonaute oli seal vähe, ametlikult on teada, et Tereskova käis ka Leonov, aga üldiselt kosmonaute käis vähe. Aga käisid, nagu kohalikud ütlesid, et mingid polkovnikulesed. Et noh, mis see tähendab, need olid väga uhked, niisugused ambitsioossed vene prouad. Neid seal käisid. Siis ma olen saanud käisid niisugune grupp, keda kutsuti siis Djevuski Savina, niimesi Savini tüdrukud. No aga venelastel on, oled sa 6-70, sa oled ikka Djevuski, eks ole. Et need Savini Djevuskad olid kõik niisuguses küpses eas ja siis oli ka nooremaid. Ja mulle hakkas see asi kõrva ja minus ärkas siis see geospatial intelligent profiil, et miks seal häädemestes, sest seal lähedal on ju Ivo Kolts, Tartu Ülikooli lõpetanud meedik, kes seal pildistab igasugused ka kerasi, suuri kerasi, väiksid kerasi, seal on kohalikud inimesed, kes on paatidega merel olnud, vallavanem rääkis, et kui tuli paadiga merelt, siis punane kera tuli paadi otsa ja peagu kaldani saatis seda ja siis läks jälle merre tagasi ja keradest veel, no ühe loo, see oli 80-ndatel põhjarannikul Kuusalu lähedal piirivalvurid kaks tükki nägid, et mere kohal ilusa ilmaga õhtul, valge suvine õhtu, Soome poolt tulevad kaks punast kera, üks nagu päikese kerad, ainult natuke väiksemad ja tulevad mere kohalt, lähevad järjest suuremad, tulevad kaldale. Venad viskasid siis liiku taha automaadid välja, pikali, lahingasend sisse, kui vaja, meere puudem prinimat, nagu kombaks. No võt, ja punased kerad tulid siis peaaegu kalda lähedale ja umbes seal 100-150 meetri kaugusel kaldast sukeldusid, plumpsti, kadusid ära. Nii, siis see vanem, kes seal oli, see võttis raadio ja teatas kordonisse, et ei tea, mis see on, eks ole, alla läksid, aga üles pole tulnud, teatas sinna kordonist, öeldi okei ja siis seal anti kohe äire, võeti paar jagu mehi kaasa, kummi paat ja kohe sinna kohale natukse äärast. Ja siis, kui need olid kohale jõudnud, need võtsid ka positsiooni sisse, kõik oli vaikus ja siis natukse äärast tuli veest välja niisugune must kera. Niisugune plumps hüppas välja ja jäi sinna ulpimaks ole. Pärast selgus, et see oli meremiin, niivisi. Meremiin oli
all oli ankur, eks ole, punased kerad, Soome omad. Soome punased kerad tulid Eesti kaldasse, võtsid ankrust lahti, lasid meremiini pinnale. Natuks ajal pärast tulid punased kerad välja. Ja siis muidugi ei olnud aega enam oodata, tundus, et need hakkavad Soome tagasi minema. Siis võeti kätte ja siis tulistati. Ja siis oli seda klõbinat kuulda, et noh, nagu metalli pihta lastakse, aga kerad ei teinud välja. Seal oma vajal toimetasid ja siis kauganesid ja panid Soome tagasi. Soome kerad, kas on nüüd põhjust küsida Soome valitsuselt või Soome luureorganitelt või sõjaväelteks oled, mis kerad teil seal on ja mis nad seal Eesti rannavetes siis toimetavad. Et see meremiin võeti ära pärast tehti kahjutuks ja kõik oli see isenesest lugu. Ei ole kahtlust äratav, sellepärast, et allikad on mulle hästi teada, kirjavahetus oli ka ja kõik, aga ta on absurdne oma olemused. Et kui palju neid meremiine siin on või kus ja mis, eks ole, ja nüüd järsku mingite punaste keradega seos. Võt nükkane lugu siis nende keradega. Nüüd, kui hakata mõtlema neid kohti, kus on kivid, kus on vaatlused, et Häädemestes on kerajate objektide vaatlusi rannakivide peal, mandri peale liikumist, siis Krundikülas on metsas ja metsakohal vaatlusobjekte, siis Treimani suunas, ütleme nüüd niivisi üks 4 aastat tagasi, noored kutid jalutasid õhtul, suve õhtul ilus ilm oli ja tuli Läti poolt, tuli niukene kollakas valge kera tuli taevasse, et see oli nende meelest nagu ütleme üks poolteist päikese ketta suurust ja sealt hakkasid kahest otsast ülevalt ja alt välja lendama niuksed valged väiksed, niuksed, nad ütlesid, kas sädemed või niukest jama ja tuli välja, need liikusid seal ringiratast ja siis mõni aeg hiljem, seal oli siis nagu minutites või 10 minutis lugu, siis tuli Läti poolt veel üks niukene objekt, aga see oli madalamal puude kohal. Poisid näitasid käega, et umbes niivisi, et noh, pihku oleks nagu leivapäts ära mahtunud. Üks tuli madalalt helitult nende lähedalt mööda ja pani siis Pärnu suunas. Aga teine tuli sinna, pani neist mööda, tegi tiiru ja läks siis sinna Treimani nende majade vahele, kus soomlased endal elamist üürisid, eks ole. Ja siis oli poist nägid, et majade vahel kuskil teise kolmanda korruse kõrgusel tiirutas see valge päts niivisi ümber maja ja siis läks laskmiseks. Ja siis tulistati seda üks 6-7 lasku. No keegi kohalikest pidi tulistama. Kui ma käisin jälgi ajamas, no et kas teil kodukaitse on ja kas politsei ka on või kas miilitsed siis vähemalt on või kes kardavoi või kes on. Keegi peab relvi omama, eks ole. Ei, kohalikud ei tea midagi, pole näinud, mingit valgust pole on. Ma küsin, aga laskmist kuulsite? Ei tule tuttav, et ma ütlesin, laskmist seda saab ju selgelt kuulda, et kui keegi nädal tagasi paugutab siin, siis on ju kohe teada, et Oskaril oli jälle pahad päevad ja Oskar põmmutas seal midagi. Et ei tulnud ühtegi välja. Kohalik võimuesindaja või siis ütleme vallavanem ütles niiviisi, et ma hoian kõrva kikkis, kui midagi teada saan, siis annan teada. Tänase päevani. Ei. Nii. Aga tekib ikka küsimus, et korra on Soome punased kerad käivad meil meremiine lahti laskmas ankrust, siis Läti valged kerad käivad seal mingi satelliitidega veel ümber majade tiirutamas, mida tuleb siis kohalikul võimuesindajal tulistada, et sai täpsustatud, et kuidas see laskmistihedus ja kaja oli, et kas oli käsirelvast või oli automaatrelvast või mis ja kus ja kõik. Et hästi põnev tegevus on anomaaliate uurimine, eriti veel siis, kui vaadata neid järelmõjusi inimestele ja kuidas need jutud ja kuidas neid varjatakse ja püütakse siis salastada. Aga nüüd, see ei ole mitte ainukene huvitav kivi Eestis, et neid huvitavaid kive on Eestis veel. Ja siis siia ma olen ka väikse nüüd see kokkuvõtte teinud
kus on oluline isiku, anomaalia ja koha seos. Mitte iga koha peal ei ole need asjad väga hästi nähtavad. Mitte iga üks ei näe. Ja siis see, mida nähakse, selle kohta ma ei oska öelda, sellepärast, et need varieeruvad. Sest et see, mis nende asjade taga on, ei ole kindlasti ainult loodusnähtus, ei ole kindlasti ainult plasmanähtused, vaid on tegemist mingisuguse informatsiooni vahetamisega, mingi intellektiga, kus inimestele räägitakse kas minevikust või tulevikust või Saaremaal oli juhtum, kus oli bussipeatuses tulid järsku ilmusid, naine tuli bussist maha, ta teadis, et ta oli viimane, tuli bussist välja ja järsku olid ta kõrval seal, nagu oleks ka bussist tulnud 2-3 meeste rahvast, kes olid väga eriskummaliselt riides ja see ütlesid sellele naisele, et me oleme siin selleks, et selle riigikorraga lõpp teha. No, et palju lubab. Nii, nüüd ma näitan mõned pildid veel. Mustad kolmnurgad teevad peavalu Ameerika Ühendriikides, Venemaal. Ja mis kõige naljakam, ma küsin niiviisi, et jänkid võivad ju sellega jamada ja venelased jälgi ajadaks ole. Aga minul on kogutud siin vähemalt 20 juhtumit Eestis, kus need objektid esinevad. Ja nad esinevad nii nagu jänkid on pand tähele, et nad esinevad kas sõjaväeliste objektide või siis õppuste käigus. Et need kolmnurgad on väga suure mõõdulised. Nende lähivaatustel on hinnatud nende joonmõõtudeks sadasi meetreid, aga see pole veel mitte midagi. Kõige vapustavam oli 90. aastate algul Kaug-Idas Vaikse ookeani laevastiku õppustel laevastiku admiral Tšernjavin juhatas ise neid õppuse ja siis juht laeval kogu selle ofitser koosseisuga olid tunnistajaks, kui hommiku kella 10 paiku meri eemal paari kilometri kaugusel läks nagu keema. See oli eriline niukene pilt, kus kõik vesi kobrutas ja siis sealt veest tuli välja sigarikujuline alumiiniumi karva silinder ja seda saatsid siis 6-7 punast kera, mis niiviisi nagu oleks seiranud või saatnud seda. See objekt tõusis teatud kõrgusele merepinna kohal ja siis sööstis suure kiirusega üles, aga kuna oli laevastiku õppused olid nii-öelda algamas, siis oli kontrolllaevad ja juhtlaevad, et oli võimalik seda mõõta ja selle objekti mõõdeti ära, see oli pikk 1,2 kilometrit. No, seda ei võta ju tõsiselt ükski meie kooliharidus saanud inimene. 1,2 kilometrit, see on nagu keegi räägiks, et ta käis 2-meetrise doktorivorstiga külavahel ringi. Et see doktorivorst vajub pooleks, eks ole. Et mingi 1,2 kilometri pikkune mingisugune metall ese tuleb merest ja siis väga kiiresti lendab veel minema. Ja siis vähe sellest, siis keegi mõtleb sinna veel 6-7 apelsini karva satelliiti juurde. Nii et võt, niisugused kolmnurgad on huvitavad. Nii. Siis siin on Sveitsis oli huvitavat õnnestus ühe korraga saada pildile siis nii-öelda UFO-objekt ja siis õhuväe või lennuvahend. Nii, nüüd ma tahan ühe selle, no Eesti lugudest veel siin. Ma saadan selle kiviloo ka, eks ole? Et see kivi näeb niivisi välja, et kõik see 6-7 meetrised suured kivid ei pakkunud huvi, aga see kivipäts pakkus erilist huvi. Nii. Siis siin on noormees pildistas paar suve tagasi, siis Harjumaal Sambukülas. See on põllukohal öösel pildistatud.
suur objekt ümmargune ja kõrval siis niisugune kollakas objekt. Ja siis, kui ta läks mööda põldu, tuli ratta sellest maha, läks kodu oli lähedal, ütles, et ma põllu suunas ei julgenud minna, aga kodu väravast siis vaatasin ja siis oli näha, kuidas suurema objekti ees oli kaks sihvakat meesterahva kuju kummargil ja temal jäi niisugune mulje, et nad kaevasid seal. Ma ütlesin, et noh, et kirjelda veel neid ja siis ta rääkis neid detaile üksikasju. No, mina arvasin, et lihtsalt, et öösel seal kella 1-2 ajal, eks ole, et kaks meest valgest kerast, et lihtsalt suitsupaki villasid maha, et see on suitsunälg, siis on ikka hirmus, et otsisid ilmselt tubakat seal. Siin on tegemist 2015 aastal Läänemaal. Siin on Pivarootsist üks väga nimekas inimene, kelle nime ma ei ütle, et teda mitte diskrediteerida. Tegemist on juristiga väga hea tehnikali varustatud. Ja siis siin on niiviisi, et kui te vaatate seda, et kui see köite pool jätate üles, siis all on näha pimedas kadakate rivi. Mere kohal, seal on umbes kilomeetri kaugusel, on siis suur valgusobjekt, siis kaks väiksemat valgusobjekti ja siis seal üleval veel midagi, mis toimetas. Ta ütles, et see meri on seal nii-öelda põlvini ja mitte rohkem, et seal nagu laevade või mingisugust tegevust, et pärast ta uuris ja täpsustas, et võt niisugused pildid sinna juurde. Siis mis on geospatial intelligence juurde kuulub veel georuumiline, et meie ruumides juhtub niisugused asja, mida rahvas nimetab poltergeistideks. Poltergeist on saksa teadlaste poolt omal ajal nimi antud niisugustele nähtustele keskkonnas, keskkonnaanomaaliatele, millele lihtsalt loogilist seletust ei osatud anda. Rahvapäraselt kutsutakse neid kummitusjuhtumiteks või tondilugudeks, aga siis, et poltergeistide puhul esinevad füüsilised, termilised, akustilised, kineetilised esemed paiskuvad, liikuvad, ründavad kedagi, siis termilised on niiviisi, et riide esemed, puit esemed, seinad lähevad nii kuumaks, et kutsutakse tuletõrje, kes valvab siis hommikuni, siis kuivpesu läheb põlema, märkpesu, mis on välja väänatud, on õues, süttib põlema. Et neid uuringuid oleme teinud siin koos Tõravere ja Eesti nii-öelda akadeemilise eliidi. Akadeemik Ross oli kaasas Kundas ja kõik ja probleeme. Aga siin ma toon niisuguse näite, et vaadake kui lihtne. Et mõistatus on, kuidas see Rock Hotellil on, et pere on väike, aga suur skandaal. Ja? Et siin on ka, et nähtus on väike, aga probleem on suur. Siin on ühest poltergeisti kohast, ma võtsin kaasa Vene õigeusu kiriku kaks plehitud küünalt, eks ole. Küünad olid niiviisi nagu kõrval nähtus seal. Seal olid kineetilised nähtused, kus 3-liitrine purk ründas naiste rahvast, lõi tal kuklasse armi ja siis kõik purunes. Ja siis kutsuti kodukaitse ja politsei, need tulid sinna, siis politseid visati viinapudeliga ja tühjaga. Et viige ta ära, mis te siin niisama olgut. Et võt, niisugused asjad, nad on füüsiliselt mul olemas. Siis on Põhmas oli tegemist niisuguse täiesti anomaalse koonusega, mis oli paarkümmend sentimeetrit kõrge, meenutas parafiini ja siis põles vaikse leegiga laua peal, jättis lauale niisuguse põletusjälje, süütas kardinad ja pool seina ja siis kui peremees võttis kruusiga vett, viskas seina peale, siis ühe kruusi täiega see tulikustus ära. Tõenäoliselt jäi mulle, et oli tegemist niisuguse kaasi põlemisega, et kui ta selle hajutas, siis siin on niisugune klassikaline nõukogudaegne vineertool. Vineertooli peal see osa, mis on roheline, selle peal olid elebeesid peremehe püksid. Ja seal kõrval on toimunud põleng, kus ülemist serva on kaks intensiivset kuumusallikat, nagu
noh, nagu põletanud ja ülejäänud vineer on sööstunud, et seal on arvestuslikult oli 10 minutit põlengut ja need püksid olid nii, nagu nad oleksid olnud kappis riiuli peal. Ja selles majas oli siis päeval oli niisugune asi ja öösel toimus siis terve ridan üks poltergeisti taolisi fenomene, kus peremehe remondis olevas toas pilluti esemeid, siis köögi sahtel tõmmati välja ja sahtel oli tagurpidi, kõik noad, kahvlid, lusikad olid kummuli, õbiesemed olid jäetud, 10 rublaseid oli seal üks tosina jagu, need olid kõik seal, et röövel poltergeist või kes seal oli, vene rahast eriti ei hoolinud, raha ei võetud, aga siis põmmutas seal siis selle pereme üks jagu. Poltergeistide puhul esineb terve rida niisugused tunnused, mida uurijal on ja et ma eriti palju ei ole neid asju rääkinud välja, sest et mul oleks pärast lihtsam kontrollida, et ma tean, mis toimub külmkappidega näiteks, siis mis toimub munadega ja kõik niisugused huvitavad detailid, sest öeldakse, et saatan peitub nagu pisiasjades. Et kui saad poltergeisti juures teada niivisi, oli Lasnamäel üks niisugune juhtum, kus lapsed üks, noh, ütleme niivisi, et 6-aastane plika ja paar aastat vanem vend, et said muti käest ikka korralikult sugeda, sellepärast, et ema süüdistas lapsi, et lapsed jätavad külm kapi kogu aeg ukse lahti ja keeravad pirne välja. Aga nemad ei olnud tuttavad see materjaliga, kus ole, et mul oli Moskva militsavalitsuse üks raport, mis käis siseministeeriumi ringkirjana, kuidas surnud inimese siis nii-öelda majas või korteris, kuidas toimus siis niisugune terve rida nädalaja jooksul poltergeisti taolisi juhtumeid, kus elektrikorgid keerati välja, nende korkidega pilluti valvesse jäänud miilitseid ja siis sinnamaani oli kõik okei, aga lõpuks läks skandaal suureks, sest Minsk tüüpi külmkapp, mis oli koridori lõpus, tõusis meetri kõrgusele maast ja siis pani selle valve miilitsa suunas täie fingaaliga, tõmbas ennast kõrvale ja siis kapp pani vastu seina puruks, eks ole. See on rahvale, lastele, noh, ütleme, meediasse jaad lood, aga need olid raportid, need kirjutati siseministeeriumisse ja seal on alati inimesed, kes on mitte volitatud, vaid kes on kohustatud andma vastuseid, millega võiks olla tegemist. Nii nagu tolla ajal oli kombeks, öelge mulle kuritegu ja siis ma leian kurjategijaks. Et kui midagi juhtub, et siis tuleb seal. Nii, nüüd on üks kontseptsioon, mis on vähe teada, et need kerakujulised objektid on tihti tegemist suurte plasmakogumitega, mille sees on tahked objektid, et seal on siis eri kujuga nii-öelda UFO objektid, mis on sageli ümbritsetud siis plasmaga ja see plasma võib lüheajaliselt tekkida ja võib kaduda. Kui ta tekib, siis radari ekraanil kaovad pildid, peegelduspind kaob ära, plasma neelab selle signaali ja siis on nagu objekt ei jäta. On visuaalselt on nähtav, tunnistajad, piloodid näevad, võivad taga ajada radar jaamast öeldakse, et signaal on kadunud. Siin oli aastat tagasi, see oli 50. aastat algul suhteliselt algelised lennukid. Jälle oli Haapsalust välja lennanud treeninglennuga või õppelennuga, siis kus ajasid taga seal oma neid näitajaid ja lõpuks siis olid lähenesid Saarema kohale ja siis nägid taevas erinevate tuledega tohutu suurt objekti, küsiti lennujuhilt, nendel midagi ei olnud teada, midagi õhus ei tohtinud olla, ei nende omadest ja see objekt oli nii võimas,
et komandör arvas, et on tegemist Saaremaa peegeldusega või Kuressaare või Kingissepa peegeldusega pilvede pealt, et noh, tuled peegeldasid, et üks suure objekti andis sinna. Aga ütles, et aga siis, kui see objekt hakkas tõmbama teda enda poole, siis ta ütles, et kahe käega tuli tüüri kangutada, et pääseda sellest välja ja andis siis teisele vennale korralduse mitte üldse läheneda. Ja siis seiklesid sellega seal terve kolmveerand tundi taevas selle miraasiga. Ja pärast see keelati ära, anti raport ja siis nendelt võeti õigus seda kommenteerida ja mitte edasi. Nii, objektid võivad olla tahked, plasmalised, virtuaalsed. Vaatusobjekt, see ei tähenda tahkeobjekti olemasolu. Inimese nägemiskanalisse on võimalik tekitada signaale ja niimoodi sellepärast, et kui meie näeme, siis meie nägemise juures on kõigil mängus kolm aspekti ühe korraga. Silma, optika, nägemiskanal ja tõlgendus nägemiskeskus. Nägemiskeskusesse saab anda signaali, kanalisse saab anda signaali, optikasse saab anda signaali. Ja sellepärast ongi siis niimoodi, et kui keegi näete mingisust kummalist objekti, siis proovige ühe käega korda mööda silmad kinni panna, siis annab mingi ettekujutus, et kus see objekt võiks siis olla. Nii, aga UFO mõiste on tegelikult tundmatu lendav objekt, ainult küsimus on see, et kas need on distantsjuhitavad või piloteeritavad. Et alles viimase 10 aasta jooksul on tulnud ju meie käibesse ka mõiste nagu mitte piloteeritavad lennuvahendid, need on siis droonid ja siis UFO-objektide suhtes on ka põhjust kahelda, mis ja kus ja kuidas. Eri maailma piirkondades on tulnud teateid, et nende UFO-objektidega seoses on nähtud niisuguseid inimtaolisi või antropoidseid figuure, mida siis kutsutakse hallideks. Et nad on tekstuurilt meenutab inimnahka, siis nad on halli või kergelt tonaalse, seal roheka või mingi nüüdse tonaalsusega. Ja siis ütleme Ameerika Ühendriikide sõjajõududest on teada, et need objektid, mis on kätte saadud ja mille piloodid on elusalt või surnuna kätte saadud, on siis sellised, aga nad ei ole nii-öelda ingelised olendid, nad on antroopsed, selles mõttes, et inimtaolised, aga nende markeering või neid kutsutakse siis lühendiga EBE, EBE, Extra Biological Entity, eri bioloogilised olendid. Nad on ehitatud bioloogilis-kübernetilistena, et piloteerida niisuguseid seadmeid, sest nendel seadmetel on tohutu erilised füüsikilised omadused, kiirendustaluvused, tohutud kiirused, pidurdused, siksakid lennul ja kõike muud, et inimorganism seda ei taluks. Ja see on jänkidel väga hästi teada, et on tegemist nagu tehislike eluvormidega. Nüüd, kas siis, ja kogu siis ütleme kaasaegne teadus, ütleme niiviselt, et vaadake, et maaväline mõistus ei saa siin olla, sellepärast, et eluplatformid või 1981. aastal Tallinnas siis eksoplaneete veel ei olnud avastatud. Ei olnud teada, olnud ühtegi väljaspool päiksesüsteemi planeeti. Tänasel päeval on eksoplaneete tuhandeid. Seega võib arvata, et mida kaugemale kosmose sügavusse, seda rohkem platforme. Mida rohkem on platforme, seda rohkem on võimalus, et kuskil on elu. Kas elu on süsinikpõhine, valgupõhine või mingi muu, see on tänaseks päevaks aru saamatu. Et seal on igasugused kahtused. Nüüd ma näitan teile mõned niisugused intrigeerivad pildid, et need on kõigepealt pärit Ameerika president Nixoni perioodil,
võeti USA-s ühendust presidendi kantseleiga, nii-öelda tulnukad tulid maha, võtsid politseiga ühendust, nõudsid ameti isikuga, kõrgema ameti isikuga kohtumist ja sealt siis neid toimetati edasi Pentagoni ja Pentagonist Valgesse Majja. Nii et president, asepresident ja volitatud isikud siis kohtusid. Ja siis need olendid, kes seal nendega suhtlesid, esitasid ennast, näitasid oma tehnilist võimekust, näitasid oma lennuvahendit ja siis tegid teatavaks, et nädala jooksul nad on valmis andma konsultatsiooni ja siis nad lahkuvad, jääb nende hulgast, nelja piloodi hulgast jäi Ameerikasse ainult üks inimene, keda siis kutsuti, panti talle nimeks Valtor või Valiant Tor, et Tori nimega, eks ole, ja Val. Ja siis mul on need pildid, küsimused, kus ma need pildid sain, et toimusid siis nendega kohtumised tol ajal Spigniew Brzezinski, kes oli presidenti nõunik, eks ole, Poola pärituluga. Toimus siis tema suvekodus, aga kujutage ette, et meie kohtume siin, aga kui mul oleks kaasas olnud nüüd mingisugused niisugused ekstravagantsed olendid, eks ole, siis igaüks teeks oma pakkumised, kuule, et suvel soemaks läheb, et äkki meil on ilus külakoda ja kiigeplats, et äkki sa saad need külla kutsud, eks ole. Et siin on kolm tüüpi, siit on esimene on siis see Valtor, teine on Don ja kolmas on Jill, blond. Siin pildi peal on üks puudu, see oli siis Tanja, see oli brünett. Need on täiesti normaalsed, isegi liiga normaalsed, ilusad inimesed. Kui enne Eesma seda pilti vaatas, ütles, et küll, et see on nagu Pierce Brosnan. Ma ütlesin, et no, võta näpust. Ja siin on siis Sveitsis tehtud Anton Pilli Maier pildistas siis ühte UFO laeva komandööri naist. Selle kohta öeldi, et see on inglise mingisugusest meelelautus saatest võetud saatejuht. Aga asi väärib tähelepanu sellepärast, et on niisugune mõiste, et erinevad inimesed näevad ühte sama objekti natuke erinevalt. Ma olen ise kogenud Koiva jõel, kus 13 meie inimest me vaatlesime 6-7 korda päeva õhtu või öö taevas esinenud niisugust sinusoidaalset objekti, mis liikus diagonaalis ülevalt alla ja jälle horisontaalis ja kõik nõusi. Ja me pärast läksime oma vahel vaidlema sellepärast, et no peaaegu kõik inimesed nägid midagi nagu teist moodi. See on täiesti tüüpiline. Nii. Okei. Teate, ma olen nüüd rääkinud neid asju kokku, kas ma selle kivipildi saatsin teile, jah? Jah. Ja siis seda mainisin ka, eks ole, et Jaagupis on, ma ei taha praegu, et Jaagupis oli siis kosmonautika keskus, eks ole. Siis ma mainisin, et seal oli Saavini tüdrukud. Läks üle 10 aasta aega, kui ma sain teada, mis oli Saavin või kes oli Saavin. Savin on tänaseks surnud, kuid tol ajal oli tegemist väeosa 10.003 juhiga, mis tegeles parapsühholoogilise luurega. Ja selle parapsühholoogilise luure oli siis nii-öelda remote viewing või kaugnägemine, et peilida vaenlase territooriumil või vaenlase isikute profiile. Ei. Et keegi tegeleb millegagi ja siis tuli välja selgitada, missugused detailid on tema lähikonnas, millega võidaks olla tegevuses. Ja siis, mis tuli kõige panevamalt, oli see, et Savinil oli grupp paarikümnest ohvitserist, kellest 5 tükki oli naiste rahvad ja nende ülesanne oli luua kontakt maavälise mõistusega. Nii et Saavin oli vahendaja või adressaat
kellele vahendati siis maavälise mõistuse nagu informatsiooni. Ja meediumiteks olidki siis neli või viis naisohvitseri, keda hiljem siis kutsutigi siis Tevuski saavima. Proua Haili, ja? Mina lõpetasin. Väga hea. Ja uks oli seal, ma mäletan. Tahaks südamest tänada. Tahate tänada? Just. Olen sunnitud sel puhul. Püsti tõusma. Just. Te tahate mulle kotti ja ümbriku üle anda. Just. See... Tavaliselt öeldakse, et kokku saame, siis kirjutame. Kirjutame, jah. Just. Ja. Teate, mina mõtlesin, et omas mõttes, et Igor on ikka tark naine, tark mees. Mulle on kõlbasega, mida naine on ka tark rõõm. Aga et nii tark olete. Et teil kõik asjad meeles on, ma ei kujuta üldse ette. Ma ütlesin, et ma pooled asjad mõtlen välja. Seda ma ei usu. Ma tahan südamest teid tänada, et saite tulla. Ja meil on hea meel, sest teate, nii kaua ei ole meie koos niimoodi istunud. Meil tuleb keegi rääkima, pool tund ja ongi kogu lugu. Täna on läinud 3 tundi. See oli sisse juhatus, mõtlesin. Just, aitäh meile. Aga ma tahan teile seda öelda veel, et... Aga veel on juttu. Et nõukene Eesti ütlus on, et ütle, kes on su sõber ja ma ütlen, kes sa oled ise, eks ole. See, et mu sõbrad on olnud siseministeeriumis ja sõjaväes ja luureteenistuses, see ei ütle mitte seda, et ma oleks sise luure, vaid ma tahan öelda seda, et mul on huvitavad sõbrad ja tuttavad, kes oskavad rääkida geoloogilisest luurest ja maastikust, et tegemist on Gennadi Annulaisega. Kui ma saan ta nõusse, siis ma toimetan läbi sinu ta siia ja siis on veel üks naistele üks kompu. On üks noorem mees, lokkis peaga pikka kasvu, surmauurija. Ja see on huvitav, eks ole. Alati kui ma ise millega kakume, siis ma müün sõbrad maha. Just, ja siis saab mulle edasi öelda. Jaa, just. Aga nüüd on edasi öelda. Kui tiku poisi viis on hea koht, siis kohvi kõrval on kommikar ka, et enne Tallinnasse jõud. Ja teatud koduteed. Aga mul on niukene ettepanek, et teeme üks ühine aplaus teie kogukonnale, et te olete niukene kift elujõuline. Tasakaalustatud kvoodid on hästi tasakaalustatud, et teie terviseks. Olge nüüd hea, kohvi ajame juttu ja meil on veel palju rääkida.